yie mbuo M'Saeng jiu-baang mbuo mienh gox mbuo ziex sic mienh, laengz zingh meih mbuo benx norm wuic daaih bun zanc-zoih gorx, laengz zingh meih mbuo camv oc. Mv gunv ninh dingh mv baac mbuo mv dungx dingh oc. Oix orn hnyouv mbuo jiu-baang hnamv doic, aengx lorz dauh daaih dingh ninh aqc nyei mv baac hnamv daaih Tin-Hungh zorqv oix bun dauh, mv dungx jaiv sin oc. Hnangv nor yie gorngv nyei naaiv, yie gorngv taux deix, dingh deix yie ganh nyei hnamv doic, dingh deix yie mbuo jiu-baang, dingh deix domh hnyouv gorn nyei gong. Liuz hnamv daaih yie mbuo 2000 domh hnyouv gorn duqv dingc daaih paaiv mingh Zong-Guoqv daauh nzunc, mv maaih haaix dauh oix mingh. Naaiv nor wuov zanc-zoih gorx caux yie mingh, yie mbuo i dauh waac yietc jouh mv haih, Janx-Kaeqv waac naaic yie aqc mv haih. Mv baac maaih dauh Janx-Muangz nor ninh gorngv ninh laengz dorh yie mbuo mingh. Hnangv nor, yie mbuo ziouc mingh aqv. Yie mbuo mingh ziouc mbuo jiex Guei-Lin bung, bung naaic gorngv waac caux mbuo mv doix-dongh. Liuz nor yie mbuo yaac mingh taux yaac lorz mv buatc mbuo nyei mienh. Mbuo mienh naaic lorz mv buatc yietc dauh oc. Daaih lorz, gorngv mingh gorngv daaih, gorngv mingh gorngv daaih, yie mbuo daaih yiem i buo hnoi naaic lorz mv buatc yie mbuo nyei mienh. Liuz nzunc hnoi nqa'haav aengx lorz buatc dauh Janx-Kaeqv fin-saeng, ninh gorngv, Ov, mbuo mienh naaic yie hiuv nyei, hiuv nyei naaic. Liuz nzunc hnoi aqv, ninh gorngv ninh laengz dorh nor, cingx daaih lorz duqv buatc. Naaiv daaih faaux taux mienh laangz aqv, naaic gaax, mbuo mienh laangz naaic ndongc haaix go. Ninh mbuo se maaih mbuo Iu-Mienh maaih 12 fingx. Liuz nor yie mbuo i dauh yaac benx Lu-Leiz mienh. Nor lorz gau buatc Lu-Dangc mienh, ov, nyei auv benx Lu-Dangc, oix zuqc faaux naaiv norm laangz. Naaiv yie mbuo ziouc faaux aqv. Faaux gau liuz maaih dauh m'sieqv dorn nor yiem wuov gapv maaih miev mbuo loz-hnoi jauv oc. Liuz dauh m'sieqv dorn ziouc naaic gaax yie mbuo. Liuz nor yie se daaih gamh nziex deix nyei, maiv nangc gorngv waac camv. Zanc-zoih fin-saeng ninh daaih ndongc haaix aqv, gorngv jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh. Liuz dauh m'sieqv dorn ziouc gapv jienv maaih miev, dauh m'sieqv dorn ziouc naaic gaax, Ov, mbuo deix gorx naaic yiem haaix daaih? Zanc-zoih gorx gorngv, Yie mbuo yangh mingh daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn mengh mengh baeqc aqv, mv zeiz fin-mienh nyei, haaix dauh haih yangh mingh daaih duqv nyei. Zunv naaic guangc jienv ninh nyei maaih miev ziouc maiv gaav wuov diex daaih gueic baaix aqv. Hnangv nor naaic yie buatc mv hiuv duqv naaic zoux haaix nyungc. Yie yaac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc naaic, Janx-Kaeqv dorh jauv daaih ninh naaic gauh doqc deix daaih taux daaih ziouc tengx faan waac. Faan waac ninh naaiv daaih laaic jienv mbuo i dauh naaic gengh fin-mienh nyei. Haaix dauh haih yangh mingh daaih duqv nyei, mv maaih haaix dauh duqv oc. Liuz daaih heuc Janx-Kaeqv tengx faan waac gorngv, Mv zeiz oc, yie mbuo yangh cie ndaix daaih fei cie qangx. Wuov dauh Janx auv cingx daaih hnyouv longx nzengc. Nor cingx daaih gorngv duqv mengh baeqc nzunc hnoi aqv. Nqa'haav nyungc mienh yie mbuo gorngv, yie auv benx Lu-Dangc mienh nor, cingx daaih lorz duqv buatc cien. Gorngv deix Tin-Hungh nyei jauv yaac maiv maaih haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh. Orqc, naaiv yie jangx taux zanc-zoih fin-saeng gorngv nyei waac mv haih la'kuqv. Liuz mbuo yie naaic yie mbuo aengx suiv mingh taux ganh mingh bung aqv. Yie mbuo aengx ganh mingh bung liuz naaic bung naaic lorz mv buatc ninh mbuo mienh. Liuz mingh taux wuov Kunmingx bung gauh fatv deix, maaih mbuo Iu-Mienh gorngv waac caux mbuo fih hnangv gorngv duqv mengh baeqc. Maaih mbuo Iu-Mienh camv nyei. Liuz dorh jienv mingh buangh hoh saeng sieqv dorn ninh mbuo benx mbuo Iu-Mienh doqc sou. Liuz nor ninh mbuo gengh wuov hnamv haic laauc suei naaic benx wuov teacher oc, benx fin-saeng. Janx-Kaeqv deic-bung naaic mbuo gengh taaih haic. Nor yie mbuo lorz buatc deix mbuo nyei Iu-Mienh fingx daaih liuz nor, ninh mbuo school zungv guon mi'aqv. Guon mi'aqv, bun yie mbuo yietc zungv Iu-Mienh bun yie mbuo duqv mingh buangh deix sieqv dorn hoh saeng, gorngv deix Tin-Hungh nyei jauv. Gunv gamh nziex mv gorngv, maiv nyei gorngv nor, gorngv taux Yesu mv joux waac zungv gorngv mv duqv nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, kangv mbuo nyei deic-bung naaic gengh gamh nziex haic. Mv baac yie mbuo mv gorngv. Liuz nqa'haav buangh 100 dauh hoh saeng nor, dauh fin-saeng taux ninh tengx ninh daaih mv bingx ninh daaih gorngv aqv. Ninh gorngv yie mbuo naaic se sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh mienh mbuo zungv maiv hiuv duqv. Maiv hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh nyei mienh mbuo zungv maiv hiuv. Mv baac Janx-Kaeqv saeng duqv donv hec ninh mv dungx gorngv, mv baac ninh yaac gorngv, mbuox jienv mingh, mv gamh nziex. Yie yaac tengx ninh gamh nziex nyei. Gorngv liuz nor yie mbuo yaac oix zuqc suiv mingh ganh norm laangz. Mingh taux ganh norm laangz nor, dongh wuov norm laangz dongh wuov loz-hnoi mbuo Iu-Mienh gorngv gouv wuov, dongh wuov janx-daic daic liuz nor, daaih jienv mbuo gaengh ndaangc wuov, bietv mbuo Iu-Mienh wuov. Taux naaic liuz dongh naaic norm laangz aqv, yie mbuo yaac taux norm laangz, yie mbuo yaac buangh ninh mbuo. Liuz aqv, gorngv taux naaic norm laangz gengh doix nyei, ndoqv yaac maaih nyei. Liuz aqv, yie mbuo yaac buangh deix mbuo nyei mienh. Liuz aqv, yie gorngv mbuox zanc-zoih saeng mbuo, lorz cien lorz ceqv mbuo duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih i dauh mienh daaih lorz yie mbuo. Liuz ninh yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv nor, dauh lov nor daaih ninh haih gox yie mbuo nyei, mbuo yaac hiuv. Liuz nor, diex ndorm yiem muangx mangc daaih mv duqv siec. Yaac mbuo haih zuqc dorh yie mbuo cuotv 3 mong ndorm zanc, zuqc dorh biaux mv biaux nor yiem ndorm comment taux aqv. Liuz yie mbuo yaac mv mengh baeqc, mv mengh baeqc weic zuqc gorngv nyei waac. Liuz diex ndorm 3 mong yiem, yie mbuo bieqc รถไฟ, bieqc รถไฟ mienh taux zoux jienv taux saeng-kuv naaic daaih yietc ndui mi'aqv oc, yie mbuo meih. O, mbuo haiz hnangv gaax, mbuo haiz hnangv gaax longx nyei nor, mv baac taux jienv bieqc รถไฟ naaic saeng-kuv, dorngx mv maaih dorngx, jai jai dungz dungz yungh yungh. Bieqc mingh daaih la'guaih souv jienv wuov, maiv haih fungc zoux naaic, gaax jienv muangx naaiv zoux ninh gorngv daaih hnangv nor, nyiemv aqv. Faaux bieqc รถไฟ naaic ninh faaux faaux jienv mingh, yietc kanc yietc kanc faaux jienv mingh nyei. Faaux jienv mingh aqv, mingh gau daaih taux lungh ndorm ninh mbuo yaac hnyouv sie. Hnyouv sie liuz nor, mbuo naaic daaih cin cin waanc waanc mienh oc. Liuz bieqc รถไฟ naaic taux lungh ndorm naaic ninh mbuo daaih yietc dauh mienh ninh mbuo baengh nyei, yietc dauh mienh naaic bun nyanc ga'soiv naaic 10 naaic ti hnangv. Cin cin baeqv kaeqv mienh naaic bieqc daaih liuz nor taux yie mbuo tengx bieqc daaih yie duqv ga'soiv daaih ninh mbuo maaih ziangx norm doic nyei, zueiz naaiv, zueiz naaiv, yietc ga'soiv naaic yietc jorm deix nyei oc. Yie daaih hiuv nyei, yie daaih gan jienv peux gan jienv nyanc. Mv nyanc naaiv dangh ziangx gouv guangc nyei aqv. Yie nyanc naaiv dangh ziangx ziangx zoux gorx nyei maiv ziangx. Ninh dongc buonv biouv bun ninh nyanc nyei, ziangh hoc zeiz ninh bun bun. Naaiv dangh gengh taux ziangh hoc naaic ti nzengc aqv, dangh wuonc daaih. Ninh nyanc duqv yietc buonc duqv lorqc, mv maaih duqv lorqc, dangh wuonc gouv guangc nyei, ndiqv yie mbuo cuotv nyei, daaih juangc nzaeng gorngv meih ga'naaiv naaiv. Yiem nyei deic-bung ninh baatc meih loh. Ih zanc gauh meih gorngv meih fungc gorngv naaic laeh, ninh gorngv mbuox ndaangc wuov mingh gaax, ninh mbuo zungv cin cin baeqv baeqv kaeqv kaeqv. Ninh gorngv mbuox yiem mbuox meih nyei, ninh gorngv nyanc maiv duqv ni, yiem nyei bung ninh baatc nyei. Mv baac maiv haih fungc zoux, buatc naaiv jangx taux. Liuz nqa'haav yie mbuo yaac duqv mingh ganh norm laangz lorz buatc mbuo Tin-Hungh mienh camv nyei, yie mbuo yaac maaiz short video bun ninh mbuo. Ninh njaaux aanx nyei, njaaux aanx nyei gorngv mbuo dongh zoux gorx se mbuo aengx faix fim deix mbuo za'gengh gorngv Yesu nyei waac. Aav dangh ninh mbuo zunc mbuo cuotv fungc zoux, mv baac ninh gamh nziex. Ninh daaih gorngv jienv mingh, ninh gorngv zunc zingv bun ga'nzuonx naaiv. Daaih daaih hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh mbuo hnangv nor se gorngv naaiv se gorngv taux bun mbuo duqv jiu-baang duqv hiuv yaac dongh zoux gorx gengh longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, div dongh hnyouv gorn, benx dienx taaih nyei gong, maaih camv nyungc nyei gong gengh camv haic. Yie yaac mv la'kuqv yaac gorngv taux bun mbuo jiu-baang dongh nyungc zoux jiex daaih nyei sic, benx longx nyei gong, benx kuv gong lorz naaiv Tin-Hungh nyei gong maiv jaaix haic. Mbuo lorz fin-saeng naaic aqc nyei. Hnangv nor naaiv yie aengx juix nzunc yietc bun mbuo mbuo zanc mienh mv dungx hnyouv namx, mbuo zuqc zaangv longx naaiv norm jiu-baang, mv dungx tuix bouc. Liuz mangc gaax mbuo mienh gox fai haaix dauh fai dongh wuov Tin-Hungh heuc mbuo faaux daaih borqv gong, mbuo zuqc aengx borqv jienv norm gong mingh, nzipc jienv norm jiu-baang mingh, yaac orn hnyouv zoih gorx zoih nyaam muangx mbuo hmuangv doic, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Liuz aqv, hnangv nor gorngv camv nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang mbuo mangc jienv zoux taux mbuo nyei gong ziangx, mv dungx hnamv haaix nyungc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang.